Mian Jimmy General Roman script ye Sara Tripura je strike ringman to ye bahai norong ni engko update Mian Jimmy noro pangmani Mia borum suka tofana suka nogor kadara songkuri bahne tofan dara song tongkaro tabu phana boro kuno phan saya ko tofan sidia rokni ku chau boro bele kheno dukun angusung tabu sora phana kun phana sago yakusung ya horni mia ni simi tongmani simia soitan tin bahane haite soita phaidiga tai Roman screen te mia assembly boko khada obron tuine norong bu khakita mo reaction mia to assembly bo doctor mani saga ya ni chau boro chakmarong ne tamong nai phukai chakmarong to bisiba ko borna snai pori ya boro jingsi nai pori bele chakmarong ala dangane boro be bengali sibisi nai pori ko boro ta wana basung sidle wana o jingsi sinai jingsi bengali be phagang jingsi simaya English bengi sunta kisa ka hangke man sing roman speak na ngobun bai no saman boro ko ni ko mas naya nor no demand jodi boro tak bo sia kungke oboni choba tai busu poma hai sobale tai botorung nai oboni tai botorung nai omo belan dukhona ngoro chere rona sakai joto jaga no tam nai miani simi phungni kebo maimasi tongo diboni maimasi to khishiri chawoi haina oro muri rok chawoi tonglai jabayo amna ki thapa khayo ge da poro jamne botong serok ban nang thabu sumo choba no khlai jodune mai ang hangke nong ne o lahar ka somong tai salbo sub nong ka somo isi salpan nang thang 200 bosor pan nang thang sing oron nidisto kalda nor tabu asu lai jaba oro ni chira ro onek no tam nai buji bayo boro jung support khayo gai jung joto na ma thongmayo chira rong bakam jung ma khayo college por na ro english bai ma poriu anke school por na ro on cost ngo bengali bai ma porin ke as cost ngo beng tam sikamo ko borok no amo joto no buji na nango jung ba chini kuno borok no ko borok pori di english pori di tam hiya lesu jung chini ba simi no jung sano amno simi no na ni tam jani borok ni khagalam thir ma hai bang sa kha amo kuno buji mali yas ani ko ni simi jung tini ni update kun datong kaya ko tin lek kun khal khna ko tabu nor lahar ka se dong bo jaga bo amo SK para bazaro ni mo mono tini kai hari ini kita masuk Mana Songrang Jolse, mana Tuhan Raja Agung Jolse, mana Tuhan Raja Agung Jolse, mana Tuhan Raja Agung. Listen, no rest. Our language, our right. Our language, our right. We want justice. Mian Jimmy General Roman script ye Sara Tripura je strike ringman to ye bahai norong ni engko update Mian Jimmy noro pangmani Mia borum suka tofana suka nogor kadara songkuri bahne tofan dara song tongkaro tabu phana boro kuno phan saya ko tofan sidia rokni ku chau boro bele kheno dukun angusung tabu sora phana kun phana sago yakusung ya horni mia ni simi tongmani simia soitan tin bahane haite soita phaidiga tai Roman screen te mia assembly boko khada obron tuine norong bu khakita mo reaction mia to assembly bo doctor mani saga
yahni chau borok chakmarong ne ke tamong nai phukai chakmarong to bisi ba kokbor nas nai pori ya borok jingsi nai pori bile chakmarong ala dangano borok bengali si bisi nai pori ko borok ta wana ba jingsi bile wana o jingsi sinyai jingsi bengali be phagang jingsi simaya English bengali sente kisa kahang ke man jingsi rumani sini na wabun bai no saman borok jing kok nas naya norong no diman jodi borok tak bogo sia kungke oponi coba tai busuk pomahai ni wansu nai Omo belan duk khanga ngoro chere rongna sakai joto jaga no tam nai miani simi phungni ke bo maima se tongo di boni maima se to khisiri chawoi haina oro muri rok chawoi tonglai jabayo amna ki chapa khayo ge da poro ban nang thalu singo choba no khlai jodine mai ang hangke rong o lahar ka somong tai salbo suk long ka somo disik salpan nang thang 200 bosor pan nang thang sing orang nidisto kalda norok tabu asuk lai jaga Orang ni sila rabo anek no tam nai buji bayo baru jung support kayo gai jung joto na matung bayo cera rong bakam jung ma kayo college por na ro English bayo ma poriu angke school por na ro on no kostongo Bengali be ma porin ke as kostongo beng tam sikamo kok borok no amo joto no buji na nango jung ba chini kuno borok no kok borok pori di English be pori di tam hiya lesu jung chini ba simi no jung sano amno simi no nani tam jani borok ni khagalam thiri ma hai bang sakha amo kuno buji mali asu Tini update kun datang. Kaya ko tilak kun pal khna ko. tabu lahar ka se dong no jaga bo Amo SK para bazaro. Nimo Mono ini kai.